gaman að fá þig hér. Við vorum byrjaðir að ranta hérna fjölmiðla. Já. Af því það þetta mál sem er búið að vera aðeins núna síðustu daga hérna með Hamas. Í Morgunblaðinu og svo kemur löggan með yfirlýsingu. Og þá fyrir maður að hugsa svona út frá því þú ert nú þrautreyndur í fjölmiðlum. Mér finnst svo áhugavert út frá bara svona prinsipum í fjölmiðlun. Og síðan líka, þú ert með eins og lögreglu sem ánáttúrulega verið að gefa réttar upplýsingar. En gæti verið eitthvað mótíf þar til þess að, þetta minnir mig aðeins á að Stefán Einar kom hérna í þennan þátt og talaði á fæðingadeildinni hefðu orðið mjög slæm tilvik tengd múslimum. Og þá kom síðan yfirlýsing frá spítalanum í kjölfarið, en hún var samt svona þannig að það var í raun og veru, þau í raun og veru neituðu þessu án þess að neitu þessu. Já, og þetta náttúrulega líka skilgreiningaratriði. Og það eru nokkra grundvallarreglur í fréttamennsku sem eru undir í þessu máli og eru í húfi. Í fyrsta lagi þessi umræða til dæmis notkun og ónafngreindum heimildamönnum. Þá fór fram í því mikla og fræga máli Watergate-neyslið í Bandaríkjunum og Woodward og Bernstein og þessar greinar sem þegar þeir flettu ofan af þessum fyrirætlunum öllum. Þá var í húfi í fyrsta lagi reglan það hvernig hægt að nota ónafngreinda heimildamenn. Mm-hmm. Og það eru til nokkrar svona þumalputtareglur sem menn beittu og ég gerir ráð fyrir að menn beita, en þú hefur til dæmis ekki skoðanir eftir ónafngreindum heimildamönnum, heldur bara staðreyndir. Og þegar þú hefur staðreyndir eftir ónafngreindum heimildamönnum að þá verðuru, eins og þær reglur sem þeir settu sér á sínum tíma, að hafa þá viðmiðun að þú fáir fréttina eða staðfestinguna þó frá ónafngreindum sé úr fleiri en einni átt. Mm-hmm. Að minnst að kosti 2, eins og þeir líta á þetta. Og það hefur nú komið fram í þessu máli Morgunblaðsins að á minnsta kosti á seinni stigum eða eftir fyrstu fréttina af málinu að þá sagði Morgunblaðið að það hefði fengið staðfestinga á þessu á fréttinni frá fleiri en einum lögreglumanni. Og þá bara gefum við okkur að það sé rétt. Og þá komum við að hinu skilgreiningaratriðinu sem yfirlýsingin frá lögreglunni. Þar sem hún segir, ef ég man rétt, að svo komnu máli bendi ekkert til tengingar við Hamas. Og hvað metur lögreglan þá sem tengingu við Hamas? Í Morgunblaðsfréttinni stendur 2 að það hafi komið fram á myndum sem var að finna þá væntanlega á símum viðkomandi. Annars vegar það sem þeir héldu á hríðskotariflum, AK-riflum, rússneskum sem gjarnan eru tengdar hryðjuverkum af alls konar tagi. Og hins vegar það að þeir hefðu sést í einhverju Hamas-samhengi undir merki Hamas. Og þá er komið að þessu matsatriði. Ef við gefum okkur að það sé rétt, að þetta myndefni sé til, er það þá þannig að lögreglan metur það ekki sem nægilega tengingu við Hamas til að segja sem svo að þessir afbrotamenn sem þarna eru hafi tengst Hamas, eða engar slíka myndir að finna og upplýsingar og Morgunblaðið hefur fengið rangar upplýsingar. Af mörgum ástæðum þetta mál mjög athyglisvert grundvallamál í sambandi við fréttamennsku og fjölmiðlum og það verður gaman að fylgjast með því eiginlega hvernig þessu lyktar. En svo hinn ángin á þessu máli svo sá að umræðan hér á Íslandi fer alltaf að snúast ykkur aukaðir. Eitthvað titlingaskít sem kemur málin ekki við, Algjörlega, við erum alveg sérfræðingar í því. Algjörir sérfræðingar. Það var eins og afbrotið sjálft sem manndrápstilraun og ofbeldisbrot af verstatagi gleymist og þetta fer bara að snúast hvaða tengingar misindismennirnir höfðu við Hamas eða ekki Hamas. Það eins og að skipta engu máli glæpurinn sjálfur lengur og ofbeldi sem var framið heldur það hvort þeir væru í einhverjum tengslum við þessi hryðjuverkasamtökuð ekki. Þetta dæmigert, þetta svona vintage íslenskur flötur á svona máli. Það góður punktur. Því maður hugsar oft fyrir venjulegan Íslending sem kannski vanur ákveðnum veruleika hérna. Þetta svolítið eins og þarna þegar var hnífstungumálið þarna upp í Úlfarsárdal að ég var einmitt á leiðinu upp á Úlfarsfellið og var vitnaði bara þegar það verið að taka blóðu af mannhandi í sjúkrabílinn. Aðalatriði að
við búum í samfélagi þar sem við erum ekki vöndi á björtum þriðjudegi klukkan 2 dag þar sem eru skólabörn sem verið að stinga fólk. Það aðalatrið. og spurningin ok, erum við að gera eitthvað varðandi innflytjendamál sem að auka líkur og að það gerist, þurfum við þá gegn en umræðan fyrir alltaf í bara annarkvort ertu rasisti eða þú vilt bara hleypa öllum inn í landið og þú druglaður út af því og þetta einhvern veginn allar umræður eða rosamargar umræður yfirtakast af einhverjum hópum sem að kljást í einhverjum liðum og meðan að venjulegt fólk einmitt bara pæli, þú veist, mér líst ekki alveg á blikun ef ég ekki öruggur, sko. Þetta eiginlega nákvæmlega það sem máli snýst Sko, fyrir öllu venjulegu fólki, þá snýst, sko, þá þetta verknaðurinn sjálfur sem fréttamálið í þessu. Og höfum við haldið þannig á þessum útlendingamálum okkar að við séum að una við eða hleypa inn í landið alls konar fólki þar sem við höfum ekki alveg kontról á og vitum ekki alveg nógu mikið Ég kynntist þessum málum ágætlega sem formaður í allsherjar- og menntamálanefnd í sambandi við úthlutun á ríkisborgararétti og það svona bakgrunnsathuganir sem þurft að fara fram og við vitum þennan leka á landamærunum að fólk kemst inn á þess að geta sýnt deili á sér eða sanna deili á sér og þessi mál hafa verið hvernig sem við lítum á þetta í miklum ólestri hjá okkur, hvernig við höfum gætt landamærana og svona tékkleysi á því hverjir fá að komast hérna inn og aðalatriði snýst auðvitað það að hvort að en ekki hugsanleg félaga eða samtakatengsl þeirra manna sem koma hérna inn heldur bara hvað eru þeir að gera hérna og það var framið gróft ofbeldisbrot þar sem hefði alveg eins getað þýtt og haft í för með sér mannslát og það fer svo að snúast það hér á Íslandi eiginlega á endapunktinum ertu með á móti ríkisstjórninni. Þetta var eiginlega orðið svoleiðis í umræðum. Ég veit það. Og þetta svo mikið, þú veist, það svo, mér finnst þetta búið að vera ágerast svo mikið að svo stór hópur af fólki, ef ég veit skoðuninni þín á einhverju einu máli, þá veit ég skoðuninni á öllu. Nákvæmlega. Og ég sko, þú veist, ég hef lagt mér svo mikið fram að bara ég geti verið með þessa skoðun í þessu, en svo veist það ekkert hvað þú hefur mig í næsta. Ég bara leyfi mér að mynda mig gagnrýna hugsun og hverju máli. Og eins og segir, skilur, þarna svo auðvelt að sjá strax, ok, þeir sem segja Morgunblaðið í ruglinu, þeir eru bara einhvern veginn svona pró-ríkisstjórnin. Og þeir sem segja, nei, lögreglan ekki, hún bara þorir ekki að viðurkenna þetta, að þeir eru á móti ríkisstjórnin. Eins og þú segir, þetta bara með á móti ríkisstjórnin. Þetta endar í því, sko. Því ef maður fer í núansana líka, sko, þetta sem þú segir, að svo komnu máli, þetta svolítið, minnir mig svolítið á þegar einmitt Stefán Einar sagði þetta hérna hjá mér og Landspítalinn gaf svo frá yfirlýsingu. Það var eitthvað svipaðar að, þú veist, að svo komnu máli það þýðir að þau geta þá, lögreglan getið þá alveg sagt eftir 2-3 vikur, þeir voru tengdir Hamas. Og þá var ekki drámt í þessari yfirlýsingu. Nei, þá var ekki drámt í þessu. Og lögreglan gæti líka sagt, út af núansunum í þessu, jú, það alveg rétt sem kom fram í fréttinni, að þessi menn höfðu sést haldandi á hríðskotariflum af þessari tilteknu tegund. Þeir sáust líka í einhverju samhengi þar sem fáni Hamas var hafður uppi eða eitthvað slíkt, en það var bara mat lögreglunar að þó að þetta myndefni væri þess eðlis að þá tengdi það mennin ekki beinlínis við Hamas. Það hægt að ná myndum af alls konar fólki í námunda við fána Hamas á þess að það fólk sé endilega tengt í. Þannig að þá ertu komin með höfðu þá bara allir rétt fyrir sér. Var yfirlýsingi frá löggunni rétt, var fréttin í mokkanum líka rétt og þá ertu komin að þessum núansum. Og þá eru komin eiginlega að öðru sko hver þá ástæðan fyrir því að þessi umræða á Íslandi þegar við höfum svona konkrétt dæmi eins og við höfðum í þessu tilviki fer alltaf að snúast eitthvað allt annað heldur en aðalatriði málsins. Og það hefur náttúrulega orðið að því vorum að nefna þessar skírskotun og þessar reglur, fréttareglur sem var mjög hávær samfélagsdebattum í tengslum við Watergate-neyslið og það allt saman, hvernig ætti að nota ónafngreinda heimildamenn. Að, sko, ég held að sú breyting sem hefur orðið á fjölmiðlum og fréttaflutningi í tengslum við og með tilkomu allra þessara samfélagsmiðla að hún lítur að þessu sem við kölluðum gatekeeping eða hliðvörslu í fjölmiðlum. Þar sem almenningur gat til skamstíma
treyst því að það væri einhver við hliðið sem segði þetta rétt eða þetta rangt. Að það væru ábyrgar ritstjórnir á svona accountable, á ábyrgum fjölmiðlum sem væru búin að sigta hismið frá kjarnanum og rétt frá röngu. Þessi landamæri hafa öll sullast út. En þegar þú segir til skamstíma, þá mitt hugsa ég sko að því var ekki áður fyrir tími það sem mitt það var keyrt með spurningalistan til ráðherrana frá RÚV. Já. Og svo núna erum við komin í þennan tíma, þannig að þú veist, það var kannski ákveðið tímabilarna þar sem að fjölmiðlar voru að virka eins og þeir eiga að virka. Já. En að því við viljum, sko, stundum þegar fólk að glorifæja hvernig það var í gamla daga, það var heldur ekki gott. Sko. Nei, það var heldur ekki gott og það eftir í hvaða tímaskeið maður velur sér og eiginlega bara hvaða heimshluta maður velur sér. En það urðu til á löngum tíma, sjálfsagt nær 100 árum en 20 ára, ákveðin prinsip, bara í, eigum að segja, vestrænni frjálsri fréttamennsku. Og ég vona svo sannarlega að maður hljómi ekki eins og það var allt betri í gamla daga, af því að maður komin á þann aldur að finnast allt að vera betri í gamla daga, sko, líka bílarnir. En sko ég er hræddur það að svona ákveðnar grundvallar viðmiðanir, ákveðin grundvallar prinsip sem hægt var að treysta sama hvað, að þetta hafi aðeins sullast út. Sjáðu nú líka svo hinflötin á þessu sem er eiginlega bara sko hrollvekjandi að sumu leyti. Ég hef séð sjálfur tilbúnar fréttir bara á netinu, viðtöl við fólk sem maður vissi að voru búin til í gervigreind og gátu aldrei staðist. En gæðin á þessu, ef við getum kallað það, bara svona tæknileg gæði, myndgæðin, hljómgæðin, hvernig þetta er gert, eru orðin það mikil að það er eiginlega útilokað að greina á milli hvað er rétt og hvað er rangt. Og þetta er bara að fara að vera fullkomnara. Og þetta er alltaf að verða fullkomnara og fullkomnara. Og ég sá það sýnt á einhverjum samfélagsmiðlunum, ekki alls fyrir löngu, að það er hægt að gera þetta líka í beinni útsendingu. Þú getur breytt viðtölum í beinni útsendingu. Þú getur látið gervigreindina breyta og segja eitthvað allt annað en viðkomandi er að segja live í beinni útsendingu. Bara búa til önnur orð sem falla að varahreyfingunum og láta þau fá allt annað inntak og allt aðra meiningu heldur en maðurinn er að segja á rauntíma, sko. En þess vegna, þetta færi með 2 punktum. Einmitt þess vegna eru þessi hliðverðir sem hún nefnir svo mikilvægir. Og líka, ég man að fyrir einhverjum tíma fór ég að hugsa, sko, fjölmiðla framtíðar geta líka orðið einstaklingar, af því ef einstaklingur er búin að ávinna sér það í gegnum árin, að fólk segir, já, ég tristi þessum. Að þá, þú veist, að því þú er eins og segir, við erum bara að fara inn í einhverja tíma þar sem að við vitum ekkert hvernig þetta verður. En þá getur allavega sagt, ef upplýsingarna koma frá honum, þá hefur hann áunnið sér, eða henni, þá hefur viðkomandi áunnið sér það að vera áreiðanlegur. Að þú átt að trúa. Og gæti reikna með því. Já, og sama með fjölmiðla, þú veist, ef við tölum með þessi liðverði, að þessi fjölmiðl hefur hingað til sýnt mér að hann er að vera þessi síja, hann er þessi liðverður, sko. Og síðan hitt sem er, sko, Haraldur Erlendsson geðlæknir var hérna í Hámur daginn, hann var svolítið aðrar nálgan, hann sagði, já, þessar falsfréttir, það eru ákveðin snild, af því að það krefja okkur gagnrýna hugsun. Já, við erum bara með ungu kynslóðirnar, hvort við verðum ekki bara, eins og í menntakerfinu, hvort að það verði ekki bara hluti af því að einmitt skilur að við erum bara að fara að lifa í veruleika þar sem verða bara alls konar upplýsingar út allt og við getum ekki stoppa það. Já. En að einstaklingurinn, sé þannig innrættur að hann kunna greina rétt frá röngu, sko. Og ég held að þetta skipti mitt miklu máli. Ég held að sko, kannski komum við þá að þeirri stöðu að það séu einstaklingarnir sjálfir, persónurnar, sem eru þá búnar að sýna það af sér, varðandi trúverðurleikan, að það sé hægt að treysta því sem þeir segja. Og svo höfum við haft, og svo eru sem betur fer, stóru, við getum sagt mainstream eða Þessi þáttur er áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.